Newyddion da. Mae'r bartneriaeth rhanbarthol Gorllewin Morganog, dechrau fforwm cyswllt gofalwyr. Rydym eisiau dod y gofalwyr at ei gilydd i greu rhywbeth arbennig. Ni eisiau'r fforwm i ddod â phobl ynghyd i lunio gwasanaethau ac i wneud hynny trwy gweithio gyda'n gilydd. I ddechrau, mae eisiau gwneud tri peth. Deall y sefydlu ein gwerthoedd, cydgynhyrchu ein gweledigaeth ac i gytuno ein nodau. Ni eisiau cynnwys pob math o ofalwr, croeso i bob gofalwr. Hefyd yn croesawu staff, bobl sy'n gweithio mewn cyfundrefnau eraill, fel y Bwrdd Iechyd, y Trydydd Sector a Chynghorau Lleol. Ni'n deall bod eich amser yn werthfawr, felly, yn lle un gweithdi, rydyn ni'n mynd i edrych ar un ran ar y tro ar y dyddiadau yma. Gallwch ddewis sesiwn yn y bore neu'r noswerth. Dewch, ymunwch â ni. Cyfrestru, cliciwch y botwm o dan y fideo hwn a gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cyfrestru am un o bob. Peidiwch yn cymhofio a dod y paner o de neu coffi. Rydym yn edrych ymlaen i'ch gweld chi.